No. ¡Bien! No puedo creer. Esto es como No lo puedo creer. ¿Qué es esto? ¿Qué estás haciendo, Bob? No, Antes era más chévere. fuerte, más fuerte. Volvimos a la humillación. ¡Volví! ¡Volví! Lo que está de fondo, Bob. Yo pensé que esto no lo iba a hacer, estaba prostituyendo. Al final el barril. Ya, lo tengo que hacer, perdóneme. No, ¡Me no. sale bien! No puedo creerlo, amigo. Ok, I'm female now. No, no. No lo puedo creer, amigo. A Willy lo clasificaron por mera. No, no.